Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyid rasulillah hadrati muratib hadal kitab Sayyidil Habib Muhammad bin Ali al-Idrus wa Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Sayyid Hafid wa nakhusuh khususan ila hadrati Abu Yahmad Sayyid Ahlan wa ilahin al-kiram Gus Malik Salam Gus Muhibbur Ridha wa ila Ustaz al-kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Mukhtar almarhumah Ibu Musayyidah wa nakhusuh khususan kagem Bapak Sumardiono yang sedang sakit dan keluarga kita mungkin yang sedang sakit, mugi-mugi diparingi saras, diparingi ikhlas, diparingi sabar, diparingi ridho. Hadiniyah wala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, para santri, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Melanjutkan pengawasan kita saking kitabun niat, saking bahasan niyatut tazwij, niat membangun rumah tangga, niat menikah. Pada bahasan yang lalu diterangkan niat yang disusun oleh, yang disampaikan, diajarkan oleh Al-Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakron, yaitu yang pertama diniati untuk mencintai Allah, yang kedua niat untuk mengupayakan memperoleh keturunan. Hal ini berhubungan juga dengan niat mahabbata Rasulillah, yang ketiga niat cinta Rasulullah, yang berhubungan dengan niat yang kedua tadi, karena Rasulullah Muhammad SAW menyampaikan dalam satu hadis, tanakahu takasaru, menikahlah kalian semuanya, takasaru, perbanyaklah oleh kalian keturunan. Fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah, karena aku membanggakan, aku berbangga dengan kalian semuanya, umat yang banyak di hadapan umat-umat lain nanti di hari kiamat. Jadi dua tiga niku sangat erat hubungannya, niat untuk mendapatkan keturunan yang salah satunya diperoleh dengan cara menikah. Ya. Kemudian yang keempat, nawaitu bihadat tazwiji wa ma yasduru minni min qaulin wa fi'lin at-tabarruk. Saya berniat dengan pernikahan ini dan apapun yang bersumber darinya, baik ucapan maupun perbuatan, saya niati untuk mencari keberkahan, mencari barokah bidu'a il waladis solihi, dengan doanya anak soleh. Ya. Setelah niat yang kedua tadi, niat untuk mendapatkan keturunan, maka marilah kita yang kajengi jamaah, menawi jamaah alumni yang hendak menikah, ditoto niati mengharapkan keturunan niki, diniati untuk mencetak anak-anak yang soleh, anak-anak yang baik. Ya. Baik itu dilakukan dengan mengupayakan diri untuk menjadi soleh. Ya. Karena dalam Al-Quran surat Al-Kahfi ayat 82, Quran surat Al-Kahfi
ayat 82 Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ammal jidaru fakana lihulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Cerita Nabi Musa yang melakukan perjalanan dengan Nabiullah Khidir ketika beliau menegakkan satu rumah yang hampir roboh. Kemudian Nabi Musa bertanya, kenapa panjenengan mboten nyuwun bayaran, tidak minta balasan, minta ujroh atas usaha panjenengan menegakkan rumah yang mau roboh tadi. Aja cerita ini perjalanan jauh Nabiullah Musa alaihissalam dengan Nabi Khidir ini ketika melewati satu perkampungan, kemudian hendak ya sekedar nyuwun ngombe kapangane karena perjalanan jauh. Kemudian orang kampung itu menolak, mboten wonten sing purun maringi minuman sekedar air kepada Nabi Musa dan Nabi Khidir. Begitu sampai di ujung kampung ada rumah yang mau doyong, maka Nabi Khidir mendirikan atau menegakkan dandani griya niku wau. Terus Nabi Musa lawung awawan rene liwat nang kampung njaluk banyu mae gak dikei, kok malah jenengan berbaik hati membalas dengan kebaikan menegakkan rumah yang mau roboh. Nggih, mboten nyuwun bayaran nang wong kampung. Nggih, jawab ngoten. Wa amal jidaru, sedangkan tembok yang saya tegakkan niki wau wa amal jidaru fakana lihulamaini yatimaini fil Madinah. Ini punyanya dua anak yatim yang tinggal di Madinah, tinggal di kota lain. Rumah ini ditinggal. Ya, artinya kalau nanti besar dia akan kembali ke rumah ini. Ya. Wa kana tahtahu, ya, kanzul lahuma, di bawah rumah itu ada harta yang disimpan oleh leluhurnya, oleh orang tua. Wa kana abuhuma sholihah. Wa kana lan ono sapa abuhuma, bapake dua anak yatim niki. Dalam kitab-kitab tafsir dijelaskan abuhuma di sini bukan bapak langsung tetapi kakeknya. Ya, kakeknya. Bahkan dalam satu riwayat disebutkan kakek ketujuh. Kakek ketujuh munggah atau mbah, bapak mbah sampai pitu. Niku sholihah, tiang sing soleh, tiang sing sae. Artinya dengan kesolehan seorang bapak menjadi penyebab Allah menjaga keturunannya. Dan nyun sewu, kalau kita perhatikan dalam ayat itu tidak diterangkan apakah dua anak yatim ini soleh apa ndak. Redaksi ayatnya niku sing soleh bapake. Lare yatimi mboten disebutaken soleh napa mboten. Niki lho. Nah, niki sebagai upaya kita untuk satu, dengan kesolehan seorang bapak maka Allah akan menjaga keturunannya. Dengan kesolehan seorang bapak anak juga bisa menjadi soleh. Dalam satu ungkapan bahasa Arab, solahul abna, kebaikan anak-anak itu tergantung bisolahil aba, dengan kesolehan bapak-bapaknya. Kenapa kok seperti itu? Karena orang tua, khususnya bapak, ya, khususnya bapak ini selalu menjadi perhatian dari anak-anaknya. Ucapannya, tindak tanduknya, apa yang dilakukannya, niki didamel contoh, damel anak-anak kita seperti kamera yang merekam niki. Tidak dengan ucapan tapi melihat perbuatan kita. Karena itu gimonggo kita sami-sami berusaha untuk menjadi soleh agar anak-anak kita juga dijadikan anak-anak yang soleh. Upayanya seperti itu. Diterangkan banyak dan Al-Quran, ya. Ketika para nabi dan rasul diutus kepada umatnya,
Rata-rata umat ini menolak ajakan Nabi dan Rasul itu dengan alasan ini bukan sikapnya bapak-bapak kami, ya, ini bukan ajaran dari bapak-bapak kami, ya. Makanya ini ku nolak, ya. Dari situ bisa kita ambil satu kesimpulan, bagaimana seorang anak selalu memperhatikan apa yang dilakukan oleh bapak-bapaknya. Mau umatin Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, setiap diutus kepada umatnya, jawabannya umatnya menolak dakwahnya para nabi sambil mengatakan, loh bapakku biar gak ngini, bapakku sing dianokno bapakku gak ngini. Makanya mereka menolak sampai umatin Nabi Muhammad, ya. Nah, dari sini monggo kita sami-sami berupaya niku wau untuk mendapatkan anak soleh. Kita dengan kita sendiri menjadi anak, kita sendiri menjadi orang-orang yang soleh. Yang kedua, kita mencari pasangan-pasangan yang soleh juga, ya, pasangan-pasangan yang solihah, ya. Ibu-ibu benjing badhe pados mantu, kalau jenengan merasa anak jenengan sudah dididik untuk menjadi anak yang soleh solihah, ya upayakan juga mantunya untuk juga soleh solihah, karena itu akan berpengaruh. Lek bapak niku damel delok-delokane anak sebagai contohnya anak. Kalau ibu itu karena dominan dalam berhubungan dengan anak. Makanya nopo ketika sahabat tangleten Kanjeng Nabi, sinten tiyang sing kudu kula bekteni, yang paling saya bakti sinten? Rasulullah menjawab, ummuka, ibumu. Summaman, sinten mali, summa ummuka. Sinten mali, summa ummuka. Ping 3 ummuka. Sinten mali Kanjeng Nabi, summa abuka. Di situ bakti seorang anak, kewajiban bakti seorang anak kepada orang tua, ten bapak niki seprapate ibu, gampangane ngoten. Nggih. Cara dijadikan 4 bagian. Bakti kepada ibu itu 3 kali lipatnya, karena memang perjuangan pengorbanan ibu lebih besar daripada bapak, diakui atau tidak. Mulai pengorbanan ketika hamil, pengorbanan ketika melahirkan, ya, niki antara urip lan mati lho niki nggih. Ngoten sing keluarga pun ngrasakaken yuk nopo ketika nopo ngancani rakyate panjenengan ketika melahirkan, antara hidup dan mati. Mantun niku pengorbanan ketika menyusui, nggih. Bengi-bengi enak turu, wah nangis ngelilir malih. Pak anake turu, ya wis apa ngelak ya wis susono bapake turu maneh. Nggih. Lek kula ngoten, lek kula jenengan paling ya padha ae paling. Niki ibu masya Allah nemen, makane napa sampai ping 3 niku wau. Nggih, dados bapak mboten usah iri, opo kok ngono lah niku wau. Nek ping 3 ngoten. Nggih. Kadang diakui atau tidak, bapak gendong anak. Dangu ngono mboten dangu kesel. Nggih. Nggih. Lek ibu ya napa? Masya Allah sampai ngantuk-ngantuk, diuru-uru. Niku mboten krasa kesel. Nggih, mboten krasa kesel. Karena kecenderungan bapak niki gendong anak dengan tenaga. Nggih. Pas sehat, pas seger waras gendong anake saweneng. Pas kewesel, luyu, sakit, nggih kudu digedhekek mawon. Gak turu-turu sembuh carane apa didekek-dekekno nang bojone. Tapi seorang ibu menggendong kita ketika kita masih kecil, bukan tenaganya yang dipakai, tapi kasih sayang yang dipakai. Nggih. Badhe di ngelilir wis dikatenaken malih. Sangat besar pengorbanan ibu. Karena itu alangkah beruntungnya khususnya bagi santri-santri pondok bean sing sik duwe wong tuwa loro atau salah satu. Deman-eman. Ya, deman-eman betul. Karena kunci
surga kita berada dalam orang tua, khususnya ibu. Nggih. Ngantos Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten, sapa wonge sing gawe ridho wong tuwa lorone utawa salah sijine, ya, maka dia telah membukakan pintu surga untuk dirinya. Dan barang siapa sing megelno wong tuane, sungguh dia telah membukakan pintu neraka untuknya. Sahabat tanglet terusan, wa in dolamah ya Rasulullah, Mas yo tiang sepahe niku tiang sing dolim ya Rasulullah. Nggih. Mas yo tiang sepahe sing dolim. Lek ono anak sampai megelno wong tuane walaupun orang tuanya dolim. Apa jawaban Rasulullah? Wa in dolamah, wa in dolamah, wa in dolamah. Sampai ping 3 jawab. Mas yo wong tuane dolim, mas yo wong tuane dolim, mas yo wong tuane dolim. Tetep lek anak nglarakno wong tuane buka pintu neraka untuk dirinya sendiri. Karena itu, monggo kita sami-sami berusaha ya, kita berupaya berusaha anak-anak niki lari pondok yang masih punya orang tua, usahakan untuk dalam kehidupan kita ini mampu menjadikan kedua orang tua kita ridho kepada kita. Lari pun apal sedaya ridhollah fi ridhol waliden, ridhonya Allah tergantung dari ridho kedua orang tua, wa suhtullahi fi suhtil waliden, murkanya Allah tergantung dari murkanya kedua orang tua. Ini dasar hadisnya masalah taat kepada orang tua niku kuwatah Qur'ane dasarnya antara lain Quran surat waqfid lahuma janahad dzulli, Quran surat apa? Al-Isra ayatnya 23 24 insyaallah. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah menetapkan, Allah memerintahkan untuk tidak menyembah kecuali hanya kepada Allah, wabil walidaini ihsana, dan hendaknya berbuat baik kepada kedua orang tua. Allah menggandengkan ayat untuk iman taat kepada Allah dengan birrul walidain. Dalam ayat lain Allah menyebutkan anishkur li wali walidaika, hendaknya engkau bersyukur kepadaku dan bersyukur kepada kedua orang tuamu. Digandeng Pak ayatnya. Niki saking pentingnya bagaimana kita berbakti kepada orang tua. Dalam hadis diterangkan Kanjeng Nabi niki malah hadis niki kuatah. Wonten sing riwayat Imam Muslim, riwayat Imam Ibnu Majah, kuatah sing riwayataken. Nggih Kanjeng Nabi ketika munggaten mimbar moro-moro amin munggah malih, amin, munggah malih, amin. Manten khutbah sahabat sami tanglet Kanjeng Nabi, lima data amanta. Lan napa jenengan kok munggah kok amin gak koyo biasane. Oh iya pas aku munggah ana malaikat Jibril marani aku. Ya. Terus ngandani, kula kengken nyampeaken kalian Gusti Allah diutus nyampeaken jenengan, ya. Rugi orang yang menemui kedua orang tuanya atau salah satu dari keduanya sementara mboten saged mlebu surga gara-gara iku. Lalu malaikat Jibril mengatakan, "Kul amin." Ucapno amin wahai Muhammad. Amin. Aku ngucap amin adalah amini mbek aku. Tidak hanya sekedar pemberitahuan tapi juga doanya malaikat Jibril yang diamini oleh Kanjeng Nabi. Wonten lare duwe wong tuwa mbuh setunggal napa kali kok mboten saged mlebu surga gara-gara niku. Maka didoakan Kanjeng Nabi menjadi orang yang rugi, naudzubillah min dzalik. Yang kedua Kanjeng Nabi dawuh wong ketekan Ramadan gak di ngapura selama bulan Ramadan wong iki rugi. Kul amin, amin malih. Sing setunggale masalah sholawat nggih. Mandukir tu indahu walam yusolli alaika, mandukir ta indahu walam yusolli alaika, ya, maka dia termasuk orang yang rugi. Ucapkan amin wahai Muhammad, amin.
Tiga niku, urusan tiga niku. Dan masih banyak hadis-hadis yang sejenis dengan itu, dengan bahasa rohima anfu. Rohima anfu itu maknanya nggih rugi nemen. Intinya kita diaturi untuk selalu mengusahakan untuk napa bakti kepada kedua orang tua. Pun niku wau. Yang ketiga, upaya kita untuk mendapatkan anak soleh, dungo. La yaruddul qada ilat doa. Kula niki mboten pati soleh seumpami. Terus kate golek bojo sing soliha, la wis kadung niki punan seumpami pun kadung nggih. Niki nggih kula mboten pati soleh, malih bojo kula nggih mboten pati solehah pisan. Kula badhe pados sing soleh angkin nggih jeneni kali sing mboten pati solihah niki, ya umpami. Nggih, ya napa Gus? Ndonga. Nggih, upaya terakhir ndonga. Kanjeng Nabi dawuh la yaruddul qada illa doa. Tidak bisa menolak ketentuannya Allah kecuali hanya dengan doa. Diajarakan kalian Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ya. Inni dzahibun ila rabbi sayahdini. Quran surat As-Saffat. Quran surat As-Saffat 199 apa 100 ngoten. Inni dzahibun ila rabbi sayahdini rabbi habli minas solihin ayat 100. Rabbi habli minas solihin. Nabi Ibrahim selalu membaca doa rabbi habli minas solihin. Jauh-jauh hari kita sampaikan. Kanjeng Nabi Ibrahim niki maos donga niki jauh sebelum beliau menikah. Tasik dereng gada rakyat, dereng gada putra pun wiritane ngoten Robbi habli minas solihin. Robbi wahai Tuhanku hab berikan li untukku minas solihin dari golongan anak-anak keturunan yang soleh solihan. Maka langsung di ayat selanjutnya Allah menjawab fabasyarnahu bihulamin halim. Maka aku beri kabar gembira kepadanya bihulamin dengan seorang anak halim sing apik. Halim niku maknane sabar, loman, cerdas, ngapuroan, jembar dodone ngapuroan nggih. Gampang legowo, gak mangkelan, gak dendaman niku halim. Nggih. Yaitu Nabiullah Ismail alaihissalam. Maka falamma balagha ma'ahus sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fandur madza taro. As-Saffat ayat 102-nya. Bukti bagaimana seorang Nabiullah Ismail ini adalah orang yang cerdas, orang yang sabar, tiang sing ngapuruan, sing neriman, kehaliman beliau. Ketika Nabiullah Ismail sudah mencapai usia as-sa'yu, mampu membantu kedua orang tuanya, Nabi Ibrahim mengatakan anni ya falamma balahu ma'ahu sa'ya, saya bermimpi menyembelih kamu. Kata Kanjeng Nabi, ru'yal anbiya wahyun. Mimpinya para nabi niku wahyu. Aku mbelih awakmu Ismail, fandur madza taro. Bagaimana pendapatmu? Qala, Nabi Ismail menjawab, ya abati, wahai ayahku, if'al, kerjakan ma tu'maru, apa yang sudah diperintahkan oleh Allah, satajiduni, sungguh engkau akan menemuiku minas sobirin, termasuk golongan orang-orang yang sabar. Hebat Nabi Ismail, Pak. Bagaimana ketaatan beliau. Nabi Ibrahim taat dumateng Gusti Allah, Nabi Ismail taat dumateng Gusti Allah lan bapake Nabi Ibrahim sami-sami soleh solihati. Niki saking donga. Karena niku nggih monggo kita sami-sami ngupayaken niku wau. Nggih. Diniati khususnya yang belum menikah atau panjenengan sing gadhe napa? Dereng gadah mantu, diupayakan untuk seperti itu. Kalau kita punya anak laki-laki disanjangi, Pak aku pengen rabi Pak, wis niate wis kena,
Ditata niati, ngene tak ajari niati. Nggih. Niat duwe keturunan sing soleh solihah, mencari tabarruk, mencari keberkahan dari doa anak-anak yang soleh solihah itu. Karena hadisnya Kanjeng Nabi sampun jelas, idza matabnu adam in qata amaluhu illa min salasin, salah satunya doa anak soleh. Ya waladin solihin yad'ulah illa min salasin sodakotin jariyatin wa ilmun yuntafa'u bihi wa waladin solihin. Ngen perhatikan sing waladin niki. Hadisnya mrene waladin solihin yad'ulah ngentang lari pondok. Soleh dadi apa le? Dadi naat. Naat itu sifat. Yad'ulah dadi apa? Padha dadi sifat. Dua sifat, waladin sing punya sifat solihin dan yad'ulah. Dados mboten cukup mek waladin yad'ulah mboten cukup. Lek anake gak soleh, wis penting anake ndongakno pokok aku mati ono sing nahlili anake, tapi anake gak soleh. Ya mboten nyampe. Wong hadise munine waladin solihin riyin. Kanjeng Nabi dawuh mboten waladin yad'ulah saja, bukan anak sing ndongakno bapake mboten. Anak soleh sing ndongakno bapake sing mati niku wau. Nah niki niate ngoten, niat mencari barokah dari doa anak soleh. Lalu yang kelima, niat menikah wa talaba syafaah bimautihi sohiron idza mata qabli. Niat mencari pertolongan, niat mencari syafaat dengan kematian anak, matinya anak yang masih kecil atau anaknya mati terlebih dahulu. Ya. Disebutaken ten satu hadis mamin imro'atin kata Rasulullah, tidak ada seorang perempuan yang disebutkan perempuan karena kehilangan sing nemen niku biasanya tiang istri. Nggih. Soalnya gini ku wow bobot nyusoni macam-macam. Tidak ada seorang perempuan yang ditinggal mati ketiga anaknya dan dia ridho kecuali Allah akan membebaskannya dari neraka. 3. Terus wonten sahabat perempuan gak ada yugon namung kali. Namung kali. Lalek kali ana apa Kanjeng Nabi? Kebetulan suaminya juga sudah meninggal, mboten saged niki dados 3 mboten saged. Wong rondo duwe anak loro. Lek kali ana apa? Nabi, oh iki bojone wis mati. Iya wis loro wis. Nggih, masa loro ya. Ngoten. Wah niku loro. Lah lek setunggal ya napa? Yang setunggal hadis lintu. Ya, kita pakai hadis lain disebutkan dalam satu hadis ketika malaikat niki mencabut nyawa seorang anak ditimbali kali Gusti Allah. Kon mari nyabut anake wong iku. Nggih Gusti, wa anta a'lamu bihi. Panjenengan langkung semerap wong jenengan sing ngengken. Engkau ambil pelipur hatinya. Engkau ambil kesukaannya, kesayangannya. Nggih Gusti. Terus apa jarine kawulaku? Ya. Tahmaduka wa turdi. Dia bersyukur, mengucapkan napa? Pujian kepadamu dan ridho akan keputusanmu. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi tersebut menjawab ten malaikat, seksenono malaikat, aku ridho ambek sikap hamba tersebut yang tinggal mati anaknya, dan siapkan untuknya satu rumah di surga yang disebut dengan Baitul Hamdi. Rumah Al-Hamd itu rumah yang disiapkan oleh Allah di surga bagi orang-orang yang ditinggal mati anaknya terlebih dahulu. Masih setunggal. Pokok ini lego wis pancen Gusti Allah luwih sayang. Ngoten to, wong niki titipan disuwun malih. Napa niku keguguran, napa niku napa nggih pun ditirasaken. Pun. Lah niki dia akan membantu nanti. Apakah dibantu syafaat di hari kiamat itu, apakah dengan menjauhkan, menghindarkan dari siksa neraka maupun memasukkannya ke surga, niku maksudnya syafaat. Ampun. Lalu berikutnya wa nawaitu bihadza tazwij at-tahassun minasyaiton.
saya niat menikah niki dalam rangka menjaga diri dari godaan setan, wa kasrit taukon, dan menjaga diri dari menahan nafsu yang sangat ya. Wa kasri huwa ilishar, dan menahan diri dari melakukan perbuatan-perbuatan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, niku gabungan niku. Nggih, menjaga diri dari godaan setan, apalagi di zaman sakmangke niki. Ya Allah, godoni setan nggih wis ngan bayangaken piyambak, Pak. Setane pun pengalaman nggodha pinten atus tahun, pun 1000 tahun niki san nggih. Wis lanyah nggodha niku pun lanyah. Nggih. Lah kita niki nggih monggo sami-sami usaha, nggih usaha. Nggih niku wau niki dengan niat kan nyuwun asline. Nggih, donga dumateng Gusti Allah. Dan nopo? Apa yang kita harapkan, tidak ada yang bisa kita harapkan kecuali hanya bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bagaimanapun Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an setan niku sebagai aduwwun mubin, musuh yang nyata. Ya. Dengan pengalaman setan yang bertahun-tahun nggodha menungso. Lah awaan niki umure tasik pinten dibanding kali umure setan. Nggih. Dari situ ya kita jelas jauh dari pengalaman setan sing nggodha niku wau. Tidak ada daya dan upaya kecuali dengan kehendak Gusti Allah. Salah satu upayanya selain memohon bersandar diri kepada Allah ya dengan melakukan pernikahan itu agar dijaga. Wonten napa-napa digodha ndang mule ngoten mawon, digodha ndang mule ngoten nggih. Dan niku wau nahan nafsu dan melakukan perbuatan buruk. Wa ghaddil basar, saya niati untuk bisa menundukkan pandangan. Ya, menundukkan pandangan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ya napa sing ya ma'syaros sabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Wahai para pemuda, bagi kalian yang memang sudah memiliki kemampuan maka falyatazawwaj, hendaknya kalian menikah karena hal tersebut bisa menjaga pandangan kalian, kata Kanjeng Nabi. Ya, bisa membentengi kalian dari godaan setan. Ya, lek mboten saged nggih kengken poso. Niku hubungannya kayak masalah hukum nikah. Hukum nikah niku ningali. Ya, bisa jadi wajib, bisa sunnah, bisa mubah, bisa makruh, bisa haram, tergantung niatnya. Kalau orang itu memang tidak mampu menahan diri dari perbuatan zina, iki lek dijarno iso zina iki. Terus tiangnya nggak ada modal untuk menikah, ya. Maka dia napa ngapunten tiang niki ngersakaken nggak ada keturunan dan dia tidak mampu menjaga diri dari godaan zina, sekaligus tiang niki nggak ada ba'ah, nggak ada modal untuk menikah, maka hukumnya wajib nikah. Nikahi wajib. Tapi kalau dia menginginkan keturunan, dia mampu menjaga diri dari perbuatan zina dan dia punya modal, sunnah hukum nikah. Bedane itu mriku. Sing setunggalin niku mboten saged ngempet. Nggih. Iki lek gak dinikahno bahaya iso zina, wajib nikah. Tapi gak kok sik iso ngempet kok. Tapi aku pengen keturunan, pengen duwe keturunan, pengen didongakno anak, pengen nopo, saya ono modale, ono gawe nopo, wonten nggih damel nikahi gampangane nggih wis damel acara, mboten kudu rame-rame geden-geden nomale, ngeten-ngeten iki kesempatan asline PPKM ini kesempatan Pak nyengan mantu Pak. Lewat mantu wis gak usah undang-undang ya seporo-poro. Bahasane Buya wis ngundang-undang kiwa tengen gak ono urap-urap ngoten tok mohon beres ponan. Engko oh maklum PPKM sean sik ngoten nggih. Ini kesempatan sebenarnya. Niki sunnah. Kalau memang dia mampu menikah dan menginginkan keturunan dan tidak khawatir berbuat zina, hukumnya sunnah. Bagi orang yang
punya modal, dia tidak khawatir zina dan tidak menghendaki keturunan, maka nikah hukumnya mubah. Sing tiga niku. Ngoten tiga niku anu. Lek tiyang sing boten khawatir zina, gak pengin duwe keturunan, boten wonten sangune nikah, makruh nikah. Tiga-tiga ini boten wonten. Terus wonten sing haram. Sing haram niku napa? Boten siap untuk berumah tangga, ya. Belum ba'ah, ndak ada modal untuk menikah, ndak ingin punya keturunan, ndak wonten setunggal malih napa ngoten sing garai dados haram niku. Nggih. Nggih. Supe kula, apa hukume haram? Lek sing niku wau makruh, ya, sing niku wau makruh. Niku dados intinya hukum menikah niku tergantung dari kondisi, dari faktor-faktor tiga niku wau. Ya, ayo kembalikan kepada diri kita masing-masing. Kalau memang bahasanya Kanjeng Nabi, lek awakmu iku duwe ba'ah, punya kemampuan dalam hal niki nyun sewu kados nopo mahar bukan termasuk rukun, nikah, syarat, ya, disebut syarat sah nikah. Mahar itu syarat sah nikah, bukan rukun, ya. Jadi ya kita disuruh kalau menikah disuruh memberikan mahar. Kanjeng Nabi walau khotamin min hadidin, masih sampean kei ali-ali teko wesi. Karena ali-ali wesi nggih gantungan kunci ku dijogok gedene ku dijalin ana wesi ya nggih. Nah niki bahasane Kanjeng Nabi. Bagi perempuan yang baik itu adalah perempuan yang maharnya murah. Ya, yang maharnya murah. Sing sae sing mahari murah. Iki bapak-bapak seneng iki, sing arek gerong-gerong rabi, wah enak iki rek. Ngono engko lek kate delok arek terus lho, mahari murah. Kamu pindah di bojo solihah apa gak? Sing murah mahare jare Kanjeng Nabi. Lek sing istri-istri semerap lari pondokan pisan nggih dijawab, lho sampean pengin dadi suami sing soleh no mboten Mas? Ya kepingin, jare Kanjeng Nabi, wong sing apik, lanang sing apik niku memberi mahar yang banyak. Wong wedok sing apik, sing mahare murah diwalik njenengan. Padha-padha ngerti dalile ya niki, hati-hati. Malan nggih, atas kadang-kadang beling disampekno sing mahare murah ngoten niku tok. Nggih. Nah niki artinya bagi kita mungkin panjenengan selaku orang tua jangan memberatkan calon menantu. Jangan memberatkan calon menantu. Sing penting niku aslinipun bahasane niku blonjone. Nggih. Masuk mare wake gak tau dibelanjani nggih rugi nggih. Mending maharis kita pakai mahar misil. Mahar misil itu mahar yang umum di masyarakat atau mahar yang sama dengan dulur-dulure. Napa malih urusan mahar kalau sekiranya tidak ada kesepakatan antara kedua belah pihak. Nggih. Sing wedok, aku tukokno anu Lamborghini aku mahare, seumpami tukokno mobil Lamborghini pirang ngatus juta niku. Nggih. Yang kula critakan jenengan niku Gus Malik almarhum niku ten keluarga kula paling murah mahari. 1000 repis niku mahari. 1000 repis nek 1 juta, 1000 repis. Niku tekate Buya singen gara-gara wonten satu undangan Buya telat terus lenggah ten Jawi kali kumpul kali tiang undangannya celak dekat dengan pasar. Jadi duduk dengan tamu-tamu undangan, tiang-tiang pasar, tiang-tiang becak-becakan ngoten. Dengan mahar 100 juta. Waktu niku dereng Krismon. Dereng Krismon lho Pak. Krismon tahun pinten? 95. Nggih sama tahun 95 nggih. Dereng Krismon niku 100 juta niku nggih. Nggih, kuatah mak lek katakan 9 pinten? 96 niku sego sak piring niku sik 200 repis. Nggih. Nggih kula imut 96 niku berarti kula tasik sanawiyah. Napa? 96 nggih kelas nggih sanawiyah kula kelas 3. Kelas 3 niku sangu kula sak wulan 20.000.
Nggih Buya maringi sangu kula 20.000 sak wulan. Lah 100 juta niku lho sak pinten. Buya krungu sing ndek njobor sing ngapung sing tukang becak 100 juta iku rupane ya opo? Iku tuh ono dawet ono kelelep paling sak Malang ya ngoten sampe kurang. Hanya Buya nggak ada tekad waktu niku. Nggih. Oh, mari ki lek aku ono arek njaluk anakku tak kongkon mahari 1000 mbek aku. Sopo sing njaluk 1000. Dan betul ndak lama kemudian almarhumah ning kita kepanggih disuwun kali Gus Malik niku. Nggih ngoten waktu ten mriko ten Mekah tang leti pinten Buya mahari karena mbak saya masih di Indonesia waktu itu. Buya umroh kali Gus Safa. Dia ngomong ningali ndise calone sing kate njaluk anakku iki ndise. Ya singkat cerita terus pinten Buya. Nah, kon dhuwit 1000 alik. Pikire nggih bahasa-bahasa pasaran pikire Gus Malik 1000 iku sak juta. Oh wonten Buya. Wonten. Real napa rupiah? Ya rupiah lek aku ngomong ki rupiah. Oh dhuwit rupiah apa gak? Wonten Buya. 1000 ono. Nek samangke mboten beto Buya, tapi wonten tenan. Lho Kak, ndelok dompetmu ngono. Langsung Buya, nggo dompet, beto Buya, ndelok dompetmu. Kita laken ngeten. Ono rupiahne wonten. Dipendet Buya. Oh nggih. Nah iki rada apik iki. Mboten sing elek anu ngoten. Ha iki wis iki lek 1000 repis lek duduk sak juta. Wis iki simpenan iki. Aja gawe, aja ditukokno. Iki gawe maharmu engko. Nggih, iya ini 1000. Paling murah niku. Kalau ngantun Gus Malik terus ngerayat niku kula mikir, waduh, Mas Malik 1000 lah aku piro iki rene. Kalau waktu niku mikir ngoten. Ya apa katanya nyanyi Mas Malik gak iso iki. Ya. Nah niki nggih bahasane ngoten. Ya, jadi yang laki-laki hendaknya memberikan mahar, bahasa hadisnya Rasulullah memberikan mahar yang terbaik, bagi perempuan menerima mahar berapapun walaupun murah. Itu bahasane ngoten. Ampun. Wakilatul waswas termasuk menikah niki diniati untuk menyedikitkan rasa was-was. Ya, was-was ndak yakin. Nawa itu hifdzul farji minal fawahish. Begitu juga menjaga organ-organ, menjaga kemaluan dari perbuatan yang tidak baik, perbuatan yang liar, perbuatan yang amoral, ya, yang tidak pantas untuk dikerjakan bagi manusia. Nah, ini sebagai upaya kita jagi niat. Yang penting bahasane sakniki jenengan mboten nyatet, mboten anu, mboten apal arek pondok kan nyatet sik cilik Gus, wis pokoke pen tau ngaji lak mari ale. Tau ngaji menel wis wayahe apa ya biyen iku wis pokoke nawaitu aku niat nikah kados singen sing diajarno ten pondok singen Gusti lillahi taala beres selesai pean. Ya niat ngaos kitab niat niku ngoten tok. Ingat sing kala wingi niat dakwah, niat salat, niat nopo, niat meneng ndek omah niatan. Mek ngoten tok. Nawaitu kama nawahu solihun. Aku niat kok sing diniati wong-wong soleh. Aku niat kok sing diajarno Habib Sa'ad ndek kitab iku. Aku niat koyo sing tau tak kajino ndek pondok. Selesai sudah. Sementing kita sudah pernah ngaji. Lek dereng nate ngaji terus badhe aku niat koyo sing nopo? Nggih kirangan. Ono niat kirangan ngoten wonten niat kirangan. Nah niki upaya kita ngoten. Sampun. Selanjutnya gak ero wis tulisan dhewe nomor piro gak ero aku. Nawa itu bihadat tazwij tarwihan nafsi. Niat untuk memberi kenyamanan kepada hati. Biar hati ini tidak bergejolak. Nggih, boten gubuan. Karena dengan seorang menikah ya secara umum nggih. Selama sami-sami menjalankan tugasnya, tugas dan tanggung jawab sesuai dengan porsinya masing-masing, maka pernikahan itu akan menjadi pernikahan yang baik. Kalau kemudian sekarang kita merasakan kok koyo ono sing salah, seumpami ada rumah tangga yang merasa kok aku mbek bojoku koyo ono sing salah, iki opo yo? Jangan kita terburu menyalahkan istri kita atau menyalahkan kenapa mboten mau kenapa. Tanyakan kepada diri kita, apa yang kita lakukan kepada Tuhan kita? Bagaimana tanggung jawab kita kepada Allah? Ya. Karena sehubungan dengan ibadah kita itu juga berpengaruh kepada rumah tangga kita masing-masing. Karena itu
nggih diniati dari awal, diniati ngoten, niat menikah untuk tarwih agar nafsu, agar diri kita ini menjadi tenang, menjadi santai. Wa inna saha bil mujalasah wan nadhar wal mula'abah, dan menjadi diri ini niat menyenangkan diri dengan mujalasah, dengan jagongan. Jagongan tok niku wonten ganjarane kali bojone. Nggih, wan nadhar ningali tok wonten ganjarane. Wal mula'abah nggih guyonan. Nggih, guyonan wonten ganjarane, dan banyak hadis-hadis yang menerangkan tentang niku. Bahkan lebih jauh daripada itu, ibadah-ibadah yang sifatnya murni, ibadah mahdhoh. Contohnya sholat, diterangkan setunggal hadis bahwasannya sholatnya orang yang berumah tangga itu pahalanya dilipat gandakan 70 kali lipat daripada tiang sing derung berumah tangga. Bojone pun mati ya napa Gus, nggih penting lak pun nate rabi aja dengan kok bingung, tetep masuk bojone wis mati nggih tetep ganjarane. Nggih ampun kuwate, sampun diterusaken, kula mboten melok-melok diterusaken. Nggih mboten melok-melok. Niku saking ngoten. Lah kalau kita mau ngitung-ngitung yang bahasan kita dulu ya, mau ngitung-ngitung ganjarane, syarat-syarat Pak. Kalau ngitung beberapa ngaosan kalau coba ngitung-ngitung ganjaran, ketemu niku saldo sedinten niku saged kepanggih sekitar 142 miliar ganjaran. Nggih. Niku lek dirupakno dhuwit ngoten kira-kira mboten cekap griyane jenengan. Nggih. Hitung-hitungan masalah sholat, masalah Fatihah, masalah niki dipingno sakmene, ping 17 niku ketemu nih sekitar 142. Niku seminggu. Lah lek saulan nggih wis syarat-syarat niku lho, ini pokoke dirupakno dhuwit. Kita niki bahasane Gusti Allah, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Ndak nutut nggih. Kengen ngitung nikmate Gusti Allah mboten nutut. Lah salah satunya dengan apa? Dengan seorang yang berumah tangga niku apapun yang dilakukan ya dari perkara-perkara yang mubah dalam rumah tangga itu malah mengandung pahala. Ampun. Wa irahatul qalbi, tasik panjang niki. Kita teruskan pada pertemuan yang akan datang. Mugi-mugi ada guna dan manfaatnya. Mugi-mugi alumni-alumni jamaah sing dereng rabi mugi-mugi diket panggihaken kalian jodohe. Mugi-mugi bapak-bapak, ibu-ibu sing dereng gadah mantu ditemokaken mantune sing soleh, solihah, sing saged ngerumat tiang sepah, ngerumat moro sepah. Semoga kita semuanya dijadikan anak-anak yang soleh, solihah. Bagi kita semuanya yang sudah berkeluarga, semoga anak-anak kita dijadikan anak-anak yang soleh, solihah. Mugi-mugi Allah SWT paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah wafiqni amalan maqbulah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah wafiqni amalan maqbulah. Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah wafiqni
عملا مقبولا حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقراءتنا وتعليمنا وتعلمنا وتضرعنا وتخشعنا وجميع أحوالنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا يا رحمن الراحمين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعات الفهوم بجاه نبيك المعصوم صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا علما لدني والمشرب الصافي الهني وهاب يا غني ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارزقنا علما نافعا والعمل الخالص المقبول وحسن التعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم ارزقنا توبة نصوحا تزكنا بها قلبا وجسما وروحا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محققنا بحقائقها يا رباه يا غوثاه يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.